Kokborok chini Tiprajwk Kokborokni bosong Wansa bosong rokno han hamjakna haisi kwbangma video viral wngwi tongo ST twi non ST bai kaijakmani ST twi Kokborokni non ST rok bai tongwi manjakmani haike te kaisa sana musung yapana ma sajawnai Tiprajwk khoroknwi Wansa khoroknwi tongwi manjakmani amo jaga rok hwnkhe sana musung ya tamni amle program khayo kwbangma jagao haibano chini Tiprasa chini Tiprajwk bwswk kwbangma brung nosto wngwi tong amo kebo wansuk ya chini Tiprasa rok chini Tiprajwk rok kwbangma bwswk brung Kokborokni bosong bai kaijak tongkha amo kebo hisab dak sawima bwswk wngwi tongkha amo khadasi lekhawi naikhe bwswk wngno social media o daily no nugo agoli thanga ke brung nugo yagrom laijak kaijak laijak sindur phulaijak haike takhok bukhurok norok video naima jagao 27.9% norok jotoi subscribe khlaio tai 72.1% kai subscribe khlaiya haike please subscribe khlair di channel no angte bandi ke Tiprasa dofani bagi video khlainai kaham haike chini Tiprajwk rok Kokborokni bosong bai kaijakmani non ST rok bai kaijakmani bwswk chini Tiprasa ST rokni loss wngwi tong number 1 chini population kmao tamhmale chini Tiprajwk rok kwbangma hazar 50,000 da kai tong hojani bo ngi angkai kwbangma brung kaijake tongbai khe Kokborokni bosong bai te kaisa angkai borok Kokborokni bosong bai kaijakbo sarnem angkai Tiprasani no tonu haike kwbangma chini ST facility chini Tiprasa rokni bagai job vacancy phaimani amorok tlangi thangi chini Tiprasa original kamio tongnai Tiprasa hukumu identity culture narak tonnai rok angkai a job facility ST ni facility manyangai kwbangma kwrwi family tebo tolao klugu haike ani mote sanan ngakai na chila na bari Kokborokni bosong bai kaijakma saya tama hamale amo Kokborokni bosong ngi thango Kokborokni bosong bai kaijakbo Tiprasa kami wono tonga nango hainga ke Tiprasa nangwi thango haike agoli town rogo tongi kai chini Tiprasa rok nijini culture no pogo nijini kok no pogo mungsimisi ST sarnem rejak ngakai borok bwswk Tiprasa rokni nawi chawi tong chini identity le borok amono ti sanan hinya chini culture no le ti sanan hinya Tiprasa rokni haipeno ST ni facility ke sajak sakno bangali hinui porichoy ruo haipeno bo ngakai ST hinisi sijak bini bumongo bo Tiprasa rokni no sarnem rejak haike angom bangali rokno Wansa rokno ang hamiani samaya but o baksa buksu Tiprasa rok amdeke duplicate khlaiye Tiprasa rokni manthaino chawi tongmani omono sa ang chaya sau haike chini Tiprajwk rok kwbangma brung Kokborokni bosong bai kaijakmani Kokborokni bosong bai relation tongmani ang chaya bongni live bongni sa jesepa nang tong to baksa buksa ana chaya hanjao na comment ni bising tike haipano bongni ST cancel khainani nango hnei kwbangma chini leader rok samani amo tawni bagi tabuk bongnya kho ST le cancel khaina nango haisi tawni bagi borok ST chajak yawi Kokborokni bosong bai thangmani te kaisa reason hingka borok no tawni bagi ST cancel khaina nangakai borok double facility chawi tongo te khaksa slani yangti kai SC ba OBC ni facility chawi tongo tei o bring kai sarnem change khayawi Tiprasa ni sarnem toni woi borok ST facility nawi tongo haike kuni no khorongni no job khlai tongo kaisa angka ST ba OBC ni tiye te kaisa angka bring kai ST ni job na harai haike borok government ni je policy no amono thungwi tongo borok o je sarkar tui tongnai rok bo Tiprasa ni leader rok bo kok bai simi salaiye o je kok samani amono khaine prokai khasi khaya tongo jani bo tamo problem tong amo kuno saimia bongni haipeno Tiprasa rok no je borok samani amte khlainani nei amono khlaya hangai Tiprasa rok ni khabo bai thama haima tongo tamni mle jeng mokol bai thang nugui tongo kwbangma chini Tiprajwk rok Kokborokni bosong bai kaijakmani ST facility chawi tongmani Kokborokni bosong bai kaijakse ST ni sarnem roi haike amrok no nukhakai bwswkse khayok kwbangma chini Tiprasa rok na identity narak tongnai Tiprasa rok ni kok narak tongnai borok job manya ngi tongo te khoroksale job manano bongni amdike borokno adike ST ni tani rikakai omo na silewi samaya omo kubui kok no samasi je Bharat Sarkar ni rule ni mote kok samasi ST facility tomni bagi rijakba je ST rok belaikhe tola klikjak borok belaikhe kwrwi mamang bolongo tongnai rok amoni bagi ST facility rui job reble ST rok ni bagi haike je o Kokborokni bosong bai kaijaknai rok borok to poribar kaham non nai kajak bole Kokborokni bosong bai ngake o borok ST ni sarnem nawi ST facility nawi tongmani kwbangma ST bolongo tongnai rok kamio tongnai rok kwbangma ekdom kwrwi mamang
bongni bantase o ST facility phaimani ga borokno manyawi to mane o kubuni bosong kaijaknai poribar kaham kaham rokno ba borokno ba mani tongba amoni bagai borokno ST cancel khaina nango haji kubui kok sanan thang ge ang o jaga kuno dofano nasigei tei khoroksa dofano nasilewi kok samani ya mo logic to logic je bharat sorkarni je raida slamjak ST rokno facility toni bageri SC rokno facility toni bageri amono tui ang o kokno ang sawi tongo tai kwbangma ST ni dofa komorita thangtu hnoi kwbangma culture develop khainani bagai ayang bharat sorkar hote rang haimani amorongno tui borok se amsuk ST ni je culture ko sakati sana bagai khlai tong kayang chini ST rong ko bono bai kaijagi se chini ST no chini Tiprasa culture no tebo tola klegi chini population no tebo komeri toni unga kai amono tui chung kok ma sanai tamamale chini amo chung munago thangi tongo chini dofa komori tongo amono tui chung kok sayanga ke amono tui chung tebo present khlai chin Tiprasa roni buskango chung punugi hanga ke haike amono sana nangnai chung amono barbar je chini leader rok sai tongmani leader rok bo chung amo thaktarina nangnai borong bo sakthara nangnai hayada baya brok takhoro bukhoro comment klai salan ro tinini video am sunon ro video no subscribe like klai di te channel no subscribe klai di jotono no khulumbai kya hambai।